Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm uas peb los txog rau puag pem ntawm no yom, txoj kev peb los yog los txog tim ko los tom no, ces peb los txog rau ntawm no no ces nws kuj muaj tej roob tej hav zoo zoo nkauj kawg nkaus, thiab mus no rau nram hauv qhov no yog ib qho siab tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Siab kawg nkaus li ces mus no rau puag nram hav ces kuj muaj ib zos Hmoob nyob rau puag nram hav thiab no yom. Ces ntawm no ces nws tsis muaj txoj kev uas mus rau nram zos Hmoob no no ces peb kuj tsis paub hais tias zos Hmoob no nws lub npe lub zog hu li cas thiab no yom. Ces peb twb los rau pem no ces twb yuav los txog rau pem uas txoj kev uas twb yuav ntxeev mus rau sab uas mus Pa Taws mus rau Lai Cau lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces mus rau sab tom no ces yeej yog mus ntxeev kiag rau sab uas Pa Taws mus rau tom Lai Cau lawm. Ces wb los txog ntawm no ces wb thiaj thaij me ntsis me ntsis nram qhov no kuj muaj ib lub zos Hmoob xws li nej pom nram no yom, nyob rau puag nram hav no lawm. Kuv tsuj los ze ze nej saib na yom. Lub zos Hmoob ntawm no nws kuj tuaj, peb tuaj puag pem no saib mus rau nrad no ces kuj zoo nkaus li lawv kuj muaj vaj tsev zoo thiab lawv kuj nyob tsev zoo lawm xwb yom. Ces kuj pum tau tias tsis muaj tej yim yuav muaj nyob tsev nqeeb lawm na, lub zos nram no tej zaum nws yeej nplua nuj lawm thiab yom. Ces kuv muab tsuj los ze ze li no, kuv lub no yog ib lub xov tooj xwb na. Ces tsuj los ze ze no ces nws pom tsis tshua zoo lawm. Ces nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab, thaum twg yog tias kuv muaj nyiaj es kuv mam li yuav ib lub maiv koob thaib, es txawm tias yuav thaib deb npaum li cas yus muab rub kom los ze ze los nws yeej pom meej meej kawg nkaus li rau peb sawv daws tsoom Hmoob sawv daws tau saib na yom. Kuv tseem siv xov tooj xwb ces thaij tau li no los nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ces xws li nej pom tim no no ces wb ob niam txiv wb los txog rau ntawm no no ces tshuav niam ntxawm thiab kwv Pov lawv kuj tsis tau los txog thiab, lawv tseem thaij duab nyob rau sab tod uas tes mus rau sab Moos Tes lawm. Ces peb los txog rau ntawd no ces wb twb mus rau sab uas hais tias yuav mus rau sab Lai Cau lawm na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ces peb ho mus thaij me ntsis me ntsis tom uas sab uas nqes kiag rau nram Lai Cau lossis nqes kiag rau nram uas lub, lawv tias lub xav Pa Taws no yom. Ces kuv mam li coj peb mus saib dua tom no thiab na yom. Tam sim no ces kuv tus me txiv tsev Ceeb Laj wb tuaj txog ntawm no lawm, wb pom ib qho txawv txawv kawg nyob rau tim no na yom. Tsis paub tias lawv ua lub tim no yog ua dab tsi na, ces nws thiab kuv wb mus xauj, wb mus nyob ntawm mus roob no xauj saib lawv ua tim no yog, ua tim no yog muaj dab tsi es lawv ho rau muab xais tim no na yom. Tim no nws ho yog ib qhov chaw uas zoo li cas no na. Ces coj nej sawv daws peb mus xauj na tsoom phooj ywg. Muaj tej thaj chaw zoo nkauj kawg nkaus li thiab xauj saib hauv no lawv yuav ua dab tsi hauv no thiab. Ub, koj txiv, hauv no muaj Hmoob nyob thiab los? Lawv ua dab tsi ne yom? Tsis paub na, pem no twb tsis muaj dab tsi tab sis lawv ho ua ib theem ib theem li qhov no. Lub saum no yog dab tsi os yom? Paub ua ib tug ncej loj li loj nyob rau saum ko thiab kuj tsis paub tias yog dab tsi thiab na. Tsis tas li ntawd los tseem xais cov no txaij txaij kawg nkaus li yom. Zoo nkauj tshaj plaws na. Puas yog hais tias ntu ntawm no yuav tu toj paub los tsis yog, kuj tsis yog thiab na yom koj niam ho. Qhov no sib ntxim tu na. Cas yuav mus ua tej qhov zoo li no no ces yus kuj tsis tau paub thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tes lawv ua dab tsi thiab na yom. Mus rau tom ntej no seb, nyob rau hauv no seb muaj dab tsi nyob hauv no thiab. Ua, hauv yog lawv ua ib co zoo li uas lub maiv suab koj txiv. Tsis paub li, qhov no yog lawv tawv hauv paus teeb no tej zaum ntshe lawv twb tsis ua tsev nyob rau hauv no thiab na. Ua cas lawv tsis muaj qhov chaw tauv ne, koj saib muaj cov dim los hauv ko los saud los no rau hauv no lawm. Ntshai hauv ko ntshai lawv ua hauv paus teeb rau hauv ko. qab yom. Tsis yog ne. Tsis paub tias lawv ua dab tsi na. Ua ib txoj xauv ho pom tej me quav rau nrad thiab. Ces koj los thaij rau lawv sawv daws xauj saib na, kuv qis taub zog lawm, tsis tshaj pom zoo. Nram hauv no na, ces lawv ua ib co xws li nej pom no, wb tsis tau paub li na, wb tsis tau pom tsis tau paub li na. Ces kuv rub los ze zog rau nej saib saib ub, dab tsi ne. Lawv cab ib co xauv teeb pem no los nkag rau hauv no lawm. Ho mus rau nram no nws kuj ua ib txoj nyob rau nram no thiab, ib txoj los nrad los kuj los nkag rau qhov ko thiab no ces wb kuj tsis paub thiab na yom. Tej zaum lawv yuav tov hauv paus teeb rau ntawm no thiab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ub, wb tsis paub li, xav tias cas tim no zoo li no xwb, cas lawv yuav mus ua tej yam uas txaij txaij kawg nkaus, ua ib theem ib theem ib theem li no pem tseem ua ib tus ncej loj tshaj plaws nyob rau pem luag thiab no ces wb thiaj li thaij saib saib yog li cas no ces yog tej zaum lawv yuav hauv paus teeb na. Tau nrog peb noj su ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm no ces peb yuav los nyob rau ib tog kev noj zaub tej zaub tej mov li qhov nej pom no na. Ces peb npaj tau zaub mov ces peb thiaj li noj tej uas nej pom no lauj. Ces nej sawv daws los nrog peb noj na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsoom phooj ywg, tam sim no los noj su rau ntawm hav fab no xwb, txom nyem tshaj plaws li. Khwv tshaj plaws li. Ub, los noj su lauj, cov phooj cov ywg sawv daws. Tam sim no ces peb yuav los noj su lawm na. Peb tsis muaj nyiaj noj tas lab ces peb yuav ib tug ntses los peb mam mam noj xwb na, cov phooj cov ywg sawv daws. Noj tas lab ces yuav raug li 20 dua tej los sis 10 ntau dua tej na. Peb los noj ntawm no ces, peb los noj ntawm ces 5 dua xwb yom, 5 dua thiaj tau peb plaub leeg noj. Peb los noj mov tau mas txom nyem tshaj plaws li los peb no. Kuj tus ntses loj li loj nyob no lawm. Cov zaub qab qab li nyob tom no thiab na. Ob peb lub kua txob loj li loj thiab na. Tais no yog kuv tais, ho tais no yog poj niam tais. Ces peb yuav noj na. Nej saib, peb noj tej no mas txom txom nyem kawg nkaus li na. Peb tus Vajtswv, peb ua koj tsaug, Vajtswv koj tseem coj peb cov kwv tij, peb plaub khub niam txiv no peb tuaj taug kev, peb muag ncig teb chaws rau ua rau no tus Tswv. Lub sij hawm no peb yuav txav los noj tej zaub mov, es lub sij hawm no koj tshuav tshem ib puas yam tsav tej kev ua tsis zoo, puas tsav deb es peb noj tej zaub mov no mus kom tshaj tsaug moob nkeeg. Tus Tswv koj foom koob hmoov rau peb mus no tsuas yog tom ntej los peb muaj noj muaj haus mus ntxiv, peb ua tsaug tej Tswv Yexus lub npe. No, nrog peb noj mov, nej saib ua mov. Koj yuav tsib tais mov los? Tsib tais, ib plag leej twg tseem tsis tau tau no ces ho ntxiv me ntsis tso. Los peb noj su na. Sawv daws los peb noj su na. Peb los noj mov ntawm cov niag hav nyom nej pom no na. Cov nyom no muab peb cov zaub mov tsoo tag li os. Noj ntses. Ub, tus ntses no mas loj tshaj plaws li, yog ntses dab tsi ne os? Ntses dej xwb. Ntses yug xwb yom. Lwm zaus peb yuav noj ces peb yuav li no xwb lauj yom. Qab kawg nkaus li na. Peb mas peb noj ntxuav xwb lauj. Cov ntses no los lawv tso teb rau hauv lawm. Nyob zoo na, yog nej pom no los nej peb no sawv daws na. Kuv mas hnav ob lub ob lub tswv xwb. Qab tshaj plaws li lauj. Wb nyob mam noj ib zaug li no tau tom tej hav no mas qab tshaj plaws lauj. Qab kawg nkaus, ib hnub tav no mas noj mov mas qab npaum li os. Nqaij os, noj nqaij mas tseem qab tshaj nqaij thiab na. Ib hnub no lig lig na, lub sij hawm twb yog kwv tsaus moos li. 2 moos ntau. Peb yuav tau kua txob tib si na, kua txob lawm zaub nyuag lawm muaj ntsev tib si na. Pom tsis zoo los? Nyob no tub xeem tub tau, muaj cov nyaum no thaiv os. Thaum peb noj tod mas yog cua tshuab xwb, cua tshuab mas yeej yog peb thaiv tsis tau li lus. Niam saib tom no na, saib tom no na. Saib plab tau mas koob nqos mog. Saib no na. Ib ob peb. Ib ob peb. Ub, qab lub qab cov tsuas paub lug hab yom. Cas qab lub qab cov ua has tau li ko hab. Tau mas, koj lub tsis tau. Kuv lub tsis tau lawm. Tau lawm. Tau. Tau hlo li lawm. Tus no ntaum dhau. Nab kuv tseem yau tau yug ib tug txiv no. Noj tsis tas li os. No, no xwb lauj.